Lungdamna Lai Siangtho. Luka a lian 1, a neu 39 pan 45. Tua hunin Maria kithawi a, Judah gam mualtung khuapi khat zuanin a manlangin pai a, Zechariah inn sungah lutin Elizabeth a hopih hi. Maria hopihna Elizabeth in a zak ciangin ama sunga naungek a diang hi. Tua ciangin Elizabeth Kha Siangtho tawh kidimin awlian tawh kiko a, Nangmah in numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi. Na sunga na pai naungek in thupha a ngah hi. Ka Topa nu kei kiangah hong pai nading zah dongin bang hangin kei tungah hih thu hong piang ahi hiam? Bang hang hiam cih leh nong hopihna aw ka zak phetin ka sunga naungek lungdamin a diang hi. Topa in ama tungah a gensa thute tangtung takpi ding hi, ci-a a um numei in thupha a ngah hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.